Ҫӗршыва хӳтӗлекен паттӑрсем пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӗсенчен нумайӑшӗ ятарлӑ ҫар операцинчен таврӑнсан та халӑхшӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентеҫҫӗ, хӑйсен тӗслӗхӗпе хавхалантараҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринпе Шупашкарта пурӑнакан Денис Артемьевпа пирӗн ӗҫтеш Анастасия Сидорова паллаштарать. 33 ҫулхи Денис Артемьев ача чухнех ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленнӗ. Унӑн ҫемйинче ҫарта тӑрӑшакансем пулнӑ, вӑл вӗсенчен тӗслӗх илнӗ. Ҫамрӑкӑн та Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлес профессие суйланӑранпа 14 ҫул ҫитет. 2022 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче черетлӗ контракт ҫырнӑ вӑхӑтра вӑл ятарлӑ ҫар операци пуҫланасси пирки пӗлмен те. Ҫапах та йывӑрлӑх килсен ҫӗршыва пулӑшмаллине лайӑх ӑнланнӑ. Юлташӗсемпе пӗрле Мариуполь хулине, унти Азовсталь завода тата мирлӗ халӑха ирӗке кӑларнӑ ҫӗрте хутшӑннӑ. Шӑпах ҫынсене эвакуациленӗ вӑхӑтра Дениса тӑшман алли амантать. Сывлӑшпа десант ҫарӗнчи салтаксем килсе ӗлкӗреймен пулсан эпир хӑтӑлаймастӑмӑрччӗ тесе пӗлтерет вӑл. Юлташӗсене ҫӑлни, пӗр-пӗриншӗн кар тӑни, госпитальте сурансене сиплени халӗ те куҫ умӗнче. Я очень много раз все время детям говорю, помните историю, то, что наши деды делали. Получается, вот они работу свою сделали, они нам работу передали. Это наша сейчас задача. Халӗ Денис Артемьев тӑван килте мӑшӑрӗпе пӗрле тӑватӑ ача ҫитӗнтереҫҫӗ, пиллӗкмӗш пепкене кӗтеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑру патне шкулсене тухса ҫӳрет, патриотла уроксем ирттерет. Ҫавӑн пекех вӑл Раҫҫейри ветерансен союзӗн пайташӗ. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ халӑхра. Денисӑн та чылай тав хучӗсемпе медальсем пур. Республикӑра йӗркеленӗ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонд ӑна пулӑшсах тӑрать, тӗрлӗ ыйтӑва татса парать. Акӑ авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Денисӑн вӗренӳ пуҫланать. Вӑл ҫӗнӗ професси алла илсе ӗҫе вырнаҫасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Сергей Емельянов.